Hello, my beautiful people. Good morning, good afternoon, and good evening from wherever you dey watch. Make una welcome to our channel. And if na the first time you dey see this channel, abeg make you hit that subscribe button and turn on the bell notification so that you go dey get important updates anytime we upload new video. So actor Osinachi Dike don lose him only son at the age of 2 years. So Nollywood actor and comedian Osinachi Dike has lost his only son, J-Boy, to cold hands of death. It was gathered that the 2-year-old passed away on Tuesday, Monday, November 15th, at the hospital in Owerri, Imo State. Confirming the tragic news to Instablog, the father of three confirmed it was true. And he said he has been sick for some time and that the life of an entertainer is that you make people laugh while you are dying in pains. So if una no know this guy, this guy dey act with Prophet Rolex. That guy wey too like food, you know. Na the person wey dey always do things with, you know, most times you go see them, especially for food skit. This life, nothing dey inside, nothing. That is why me as a person, I no see myself as say I better pass anybody. I see myself equal and not greater than anybody. Na so me I see myself o. Nobody is better than me, and I'm not better than anybody. Na so me I see am. Na my rule be that. Because at the end of the day, we go die, enter ground, leave all this thing. Before we come, e get people sef wey don come, get money, get everything, they still die. They fit no get the kind of modern amenities we get, but they get their own level of amenities that time. You understand? They live a very happy life too. Na so people don come go. You understand? That's why I dey always beg say our politicians, make una make life make e dey easy for all of us. Go die, leave this earth. I no know why this thing na very difficult task for them to do. You understand? Make the life soft for everybody. Eh? This guy now wey him pikin don die, na e dey painful o. You know, I no even know say he get other children o. I dey only see one girl wey he dey always use for skit. So that means say he get three children. I know one small baby wey he dey always use. I no know say he get other two, you know. But life, e dey painful. The other day na Davido that pikin die. You know, this death, e get as e be, eh? E get as e be. Sometimes I dey wish say make person live forever. But the problem now, if person dey live forever, what of if things no good? The person go suffer forever. You see, na im be another thing. If you come dey live and life no dey sweet, life hunger, life dey miserable for you, you no go wan make life dey forever na. You go still wan make old age. The only people wey wan make life continue na people wey get money. And the funny thing be say, even the way this life dey empty be say, even if you don make all the money, get everything, when you don dey old, na you go see the whole emptiness for everything. You understand? You no go fit see am when you dey young o, and when you don dey old. That time you no go fit eat. You no fit eat well. You no fit waka well. You no fit even see well. Nothing wey you dey do, everything na comma, comma, comma dey inside. Anyway, e dey sad o, but may God give the guy the fortitude to bear the loss, and may the souls of all the faithful departed, you know, I wish him, I sympathize with him, and I pray that he finds the courage to bear this loss. You know, I don't know wetin I go advise am. Make he just take am easy. Na so life be, give and take. Abeg, may God forgive all of us. Abeg, make una subscribe to my channel, and I go see una for the next video. Peace out.